Tell dem how pretty it is. Yuh know, tell a pretty man going on. Eh? What mi seh? Genius, look pon it good, Genius. Well pretty. Like it a buss a bite tonight. Talk truth, no, man. True, boy. Eh? Junior a buss a bite. It a buss a bite, Junior. Buss a big bite. Yeah, buss a big bite. Listen, buss a big. Ready, Kilo, that ready. Is that ready? Yeah. Prefect, come, Papa have that prefect, that ready. Papa have that prefect, that ready. Ready, prefect, ready. Yes, yes, people, see it there. Yeah, man. Hot here, can't see nothing too long. It's a soil. Right, man. I get dem out of the shade. Yep, yep. Dem come out of the soil, 'cause you see dem? Yeah, dem ready. So why dem jump out already? I mean, so some soil, you know. Clean out the fence. Run the water from the fence. All this ready, too. Dry, yuh know, see a dry thing, yuh want dry. Alright. Look there. See a dry. See it? Look at my friend. Yes, Come here. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Tell dem how pretty it is. Yuh know, tell a pretty man going on. Eh? Wah mi seh? Genius, look pon it good, Genius. Well pretty. Like it a buss a bite tonight. Talk truth nuh, man, nuh? Eh? Junior, it a buss a bite. It a buss a bite, Junior. Buss a big bite. Yeah, buss a big bite, yuh see. Buss a big. Big ripe, big ripe apple. A big ripe apple. No, buss a big bite, but when dem teeth dem out, yuh know. Yuh see, yuh man, look how pretty, man, nuh? See, as yuh walk in the field, that one day, walk in like mi see. Like that seh, see mi here, Jackson. See mi here, nuh? Inna field, yuh pass mi. See? But so we left the one out there, Gino, by itself. Yeah. Yuh prefect a wall. Prefect a wall. No, man, yuh can't, eh? This is it, yuh know. I take a look, take a look. You take care of the earth, and the earth take care of you. Yes, man. Yeah, man. Plant the food, and then you can reap the fruits. Yes, that is it. Yeah, man. Fruits ripe. See it? Kino nuh only a do house and thing, seal. Yeah. Him a do plant, so it's just we as a team member fi know seh, yeah, put our punch anywhere and anywhere we call. Do the right thing. Because that is all weh we all about. Doing the right thing. The right thing, 'cause we have to do the right thing. So it's all about it. Yes, so we're gonna eat, huh? We're gonna eat. What I say, Junior? We're gonna eat what we grow. This is one of it. Yeah. Watch it. We a go eat what we grow. So we a show you what is going on. Oh my God! Damn! Damn! Oh my God! Pretty. Just look pon it. This is what we grow. This is what we grow. Just imagine when it, I go see the look, aye, when it go in the pot. But it's pretty. Yes, man. They say, what Jack said, butter alone. Butter, no, with butter alone. Talk to Junior, man. You don't want no butter alone. We go and cup of water. What can I do? Yeah, man. Yeah, man. Well blend up. Well blend up. Come on, no, it's a pumpkin. Look how you look on it. You see a pretty mango in your hand. Mango pretty, a buss a big bite inna it. Look pon it, Gino, so. Well pretty. Right round, I know. See it? Pass mi a pass and see it drop off, yuh know. Fit long time, yuh know. And see all this nuh good off. Yuh know, the pretty, yuh know, but I wanna look like it's pretty, yeah. Eh, one here, look pon it. Mi a tell yuh, man, no? But butter and pumpkin alone. Mi nuh want no more. Plantain, boil plantain and crush it out. Crush it out, huh? Jeez. My biggest pepper, man, look at that. We got some ackee. We some ackee. You see, all the greens. All the greens. See the plantain here too. See the plantain here. So you know what I'm talking about. See the fire now blazing. Yes, sir. Blazing, yes. So everything, huh? Until you done, you go see everything pretty. Like, until you done, and the rainbow is across the pot, you know. Yeah. You can't cook no meat and see the rainbow, you know. It's the rainbow. No, it's not, no, Genius, you can't cook no meat, you know. You can't cook no meat and see the rainbow. No. 'Cause you see this now, look on the pumpkin and pretty, and yellow that, you know. And the ackee a yellow. See the tomato a red, huh? Black and yellow. So you have the green, you know. So you know the green now coming out, you know, you get ice gold and green. Look on the pumpkin and pretty. Look on the pumpkin and pretty. Yeah, look there. Yeah. So it go in a pot, you know. I know you got the so. Boy, a tin bean, a mixed vegetable bean, and look on it, huh? Ice gold and green, huh? Yeah. So you know you go see the rainbow. Yes, you're going to see the rainbow. Yes, what a beauty, man. What a beauty. Yeah, very nice, man. Yes. Yeah, tell you, man. Man, you like, don't say you could, you know, so day or two, when you say you can't see them get pretty. Yeah. Pretty like that, you don't know me. We have to go walk the field again to and see if we see anything already. Yeah. Oh, the one over here get big, bro. Self, you know, you see some man by itself. It up more. Yeah, see just where the by itself. Up there. Genius. Big. I think I up more. You see it here? See some man big by itself. I see it. When you see it, look how pretty. Can't see the stem, I get ready. Yeah. Two drop off. So that one a drop off already. Drop off, huh? See? Quite pretty. Two drop off, huh? Oh, one out just a grow it by itself. It grow by itself out just so, you know. Which one? I want them more, we remember we start to see now, I want them more out just so. Oh. See it there? Yeah, see, no want no more out just so. Yeah, see, no want no more out just so plant. When we plant, when you see no want plant no more out just so. I, you see, no. Push out. Baby. Baby a go born. Yeah. Go forward, people. Di ants, I mean, have some already. Yeah, man, oil. Yeah, man, oil. In the cupboard. In the cupboard, yuh see it. Come down to the corner. Still standing. Yeah, man, dem waan catch, man. Once yuh see dem dead, dem waan catch. Dem waan catch. Once yuh see dem. A mosquito dem deh yuh put, I mean. Yeah, man. Dem nuff dem. Alright, so push. Di rain yah fall fast. Fall fast. Sweet pepper. It hard fi light bush, yuh know, weh it rain. Sweet pepper dem looking beautiful. Yeah, man, next week, man, next week pepper up, man, see dem? Young man. Yeah, one a come up already. Yeah. All dem dry leaves, yeah. Clean dem up. Turn and put the fire in there. Any heat, yeah. Yeah, I forgot do Natisha job today, boy, Junior. Bend up, clean up back a bed, yeah. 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 Clean up back dem bed, yeah. Can plant it. And yeah, kinda hot here, can't see no too long. Piece of soil. Right, man. Yuh get dem out a shell. Yep, yep. Dem come out a shell, cause yuh see dem. Yuh see dem ready. Why dem jump out already? Yeah, so some soil deh now. And clean off di fence. Run di water from di fence. Yuh seh dat fi dem? Like along di fence. Oh, down deh so. Yeah, yeah. As yuh can see, we reaching. As yuh can see, we a distance now, yuh know, we start to clear up some more. Start to clear up some more, yuh know, as yuh can see now. We getting there. We getting there. We definitely getting there, yuh know. Bwoy, di waka. A work di waka. Work di waka like a bulldozer, bwoy. Run over di waka. Work it like a bulldozer, yuh know, so. As yuh can see, so di place look now. We getting there. Yuh know, we have some more clearing up. Yuh know, this is where I'm at now. Up to di okra stand. As yuh can see where we stand. And as yuh can see where we at. Yuh know, as mi a seh, start back over journey fi we. But yeah, but no mountains too high to climb for us, yuh understand? So we climbing it, we climbing it, we climbing it. Yeah, we a climb it, so yeah, man, stay tuned. Likkle by likkle, one one coco full basket. Di one one time weh we can get and try fi mek di ends meet, then we will definitely do it. Yeah, we definitely do it. With what we have, work with what we have, mek it happen. Yeah, man, so we give thanks. So, update. Boom, mi get mango. Yeah, yeah, go check some just pick off a ripe mango, yeah, yuh see mi deh. Yeah. Man, so mi get di first mango off a di tree. First mango, well, yuh deserve di first one. First a bite, 'cause right side like mi deh a work. Wait, man, wait, wait, man, boom, man. Yuh haffi get di knife so everybody get a slice. Right, Jackson? Yeah. Everybody haffi get a slice. Di only mango, him alone can bite it. Mi alone can bite it. I'm gonna bite it, man. I will say, hold on, hold on there. Hold on there. Di first mango off di tree. What kind of mango this? It look like Bombay. It name di Amins. Amins. Amins it name. 'Cause Amin di plant it, so we call it Amins tree. Amin, but it look like Bombay mango. Bombay. Yeah, but let's call it small, yuh know. Allen Bombay. It's called Amins Bombay. More up there. One yuh a go pick. More up there. Okay. Yeah, man. Go and do what yuh do, man. Jackson. Him didn't even think bout him Rasta bredda. More up in there, man. Yuh can see one right here so. See one here so. By your hand reach. See your hand reach, yeah? Yeah. Just like that. Yes. Hand reach. Hand reach, just like that. Bombay, man. Weh yuh seh, Bombay? Yeah, Bombay mango, man. Very small one there. Alright, see Junior get one there. There's more there. Just like that. Search, 'cause everybody see another one there for Jackson now. Just like that. Stop chopping up. Alright, boom, yuh can go ahead. Oh, boom, start bite already to rot it. Yeah, man, no. Let me stop chopping up, 'cause dem seh dem have nothing pon dem. Alright. Remember good. So we have fruits break. Yeah. Mango break. That's what I'm talking about, huh? But yeah, nothing never deh pon di tree, yuh know, just bare stick, huh? Bare stick, how come yuh come? Give Mother Earth, huh? So Mother Earth give it back, huh? Fruits and take care of. Yeah. This right there, yuh know, this is there. Jeez. Yes, sir. Sweet. Mel ripe. Mel ripe. Mel ripe. Mi a tell yuh, see, mi a tell yuh, Genius, why yuh coming up there pon tree, Genius? Mango. Be a stick, huh? See one up at di top? More up there. See one there? Yuh see that one there, Junior? Yuh see it? Yuh can reach that. At your height. Yeah, go up there. A mango break, Genius. No, what's not there? And one more, so one more, enough mango up di road. Yeah, man, Junior, can come. I want one. Yeah. Sweet. Biggest one though. Yeah. Mango yet mix. No Bombay alone, yuh can taste out another mango inna it. Dem fall time, yuh know, dem get picked now, man, ripe up. Yeah, yuh know. Yeah. See it up there so. Right, dem a go start ripe up now, yuh know. Yeah, 'cause rain fall hard down here, yuh know. Please. Bombay and number mango, di man. East Indian. East Indian. Yeah. And a East Indian. I taste some, man. Number and Bombay, di man dem in grass. Right, either mi know mango, you know, Bleeda. Jacks Hill mi youth all go pick mango, you know. Don't drop it in the tray. Come on. Jacks Hill mi youth all go pick mango. You can go up on another ledge and see another one there. Yeah, see there, look up. Oh, there, next one there. You want the stick? Stick. You want the stick? A man, him a town all the time fi farm. Scam the man, take and hustle him, and carry him off school and next thing, Eh? Yeah, yuh see this dead? This yuh watch, yeah? That one. See this? That one, the main one. The main one. This the main one. Yuh see when time this dry down? Yeah. Yuh ready. Oh, so it's ready. Yeah, man, it's ready. Yuh hear sound? That sound, and yuh fit sound. The time yuh knock him and yuh hear go so, him ready. So a good thing. So take it out now. Him ready, boy. Ready like ready. Ready. So about 20 pound. Ready. Ready like see that, prefect? Ready. More look. I want to get out of the wall. I think one did up before. You know what I No. This now, you wanna ready. Give it a little more time. You see fi him sprout? Yeah. A fi him sprout that. Next one sprout there. Yeah. Be there. But it turn down. It turn down. You see it? It green. Not ready yet. You understand me? Not ready yet. See it there? It come out there. So you see time you see it dry, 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 dry down. Suck off. Yeah, I'm ready. By next week, I'm ready. Next week, about 30 pound that. See that prefect, a big old giant. Oh, dem a go on away. Pumpkin ready, kilo, that ready. This can go. Is that ready? Yeah. Prefect, come pop off that prefect, that ready. Ready. Pop off that prefect, that ready. Ready, prefect, ready. Yes, yes, people. See it there? Yeah, whole heap a young one a come. This is it, people. Yes. One now, listen there. Oh, that ready? No, no, man, no. Just See, you have something there, you say, yeah, for go. That not ready? Yeah. Oh, that not ready yet. More look more, you know? By next week, him ready. Although you see him sitting down now. Yeah. So, so next week. Come on, next week, him ready. See one, yeah? Oh, that not ready. Not ready. Young one in here too, you know. Young one in here. A same thing, he sitting there do it fi mi one knock, you know. You see mi a tell yuh? Yeah. Mi and mi half. Take down so, you know. Run it down so. Yeah, man. But the clear the bush dem a get higher cover dem. No, mi have to go there, man. Kill mi have to kill it. Kill mi have to kill it, you know. Can't eat again. You're right, you're right, Mister Pumpkin, alright. Yeah, Joe. See a ripe pumpkin this, brother. Not pick for how long. See, dem ripe. Just not pick long time, my friend. Ripe. Overripe. Still can cook rice. Yeah, yeah. You see, sitting there, it's too, rice. They cut you off with the rice. No? Season rice. Season rice. Season rice. It bad like a stone. Yeah, man. Alright, man. That. One day, boss, you know, young one. Yes, sir. Supposed to have more up in the bush dem. Boom! Watch out again. I want one a ripe again. Deh yah pick up. Alright. We deh yah pick up. Come in. Alright. See? Alright. I see if dem grow now. All this ready too. A dry, yuh know seh a dry, no, a dry. Alright. Look there. See a dry. See it? Look at my friend. Pretty, pretty. Yes. Come in at this side. Jax, come help hold dem fi we. What? Dem a deal with. We nuh hear we a call yuh fi yuh see. Come take up this. No, no, not so yet. Not so. Hold on, come please, Jax. Not yet. Alright. Alright, dem alright, pan top off, yuh know. But I want a pretty man. You know, it's not kick off, you know, already. Man, mi a tell yuh, yuh know, sir. I'm okay, I want to. Watch it. Okay, blood, man, I tell yuh, man. Yeah, pretty boy. Pick dem up, man, 'cause dem pretty, man. Pretty boy, pretty. That one nuh ready. That one nuh ready. That's what you know. Come on, come on, this is you. Come on, come on, come on. Heavy. Come on, this side here, please. That one I can't take up next week. Next week, yeah. Can't go, you know. Yeah, yeah. Yeah. That can't go. That ready? This can't go, you know. Take it. This can't go. Look on. Jonah, come here. Look on here, sir. See on here, sir. Yeah. This can't go. Watch it. When dem see that, yuh know, a great problem, yuh know, a this the people dem want see, yuh know. Yuh know, yeah, so. Aye, dem want that. Yuh know, yeah, so. And what a style, what a style alone. Don't come white. Can yuh pick it also? Over your hand. See it there? Come it white. Fit. Fit. Yeah. See that style, eh? Young pumpkin can't get that. Young pumpkin, yeah. Young pumpkin can't get that. Yeah. See it there? Come white. Yeah, man. So yuh ready? Yeah, man. Good thing we call forward. Come get my Junior. Come on, pumpkin here, please. Get my Junior. So dem, so find dem, dem up here as well too, yuh know. I think pumpkin up here so too. A di big one, Dad? Yeah. Yeah, left that one until next week. Wow, how far that one? Underneath it cool. Yeah, it's underneath it cool, that's why. Yeah, underneath it cool. Yes, man, yuh mi a tell yuh, man. In color. Oh, inna ready? Pan in color. Can look when can know when yuh ready. Yeah, what's up? All out there too. Yeah, man, I look up on the rock, huh? What is that? Pumpkin. What kind of pumpkin this? Yeah, what kind of, a pumpkin looks like a alien. Man. One lay down on the rock there. Oh, look so. Jackson, what is? You see, look. Yo, wah come fi dem, Junior? Wah come fi dem, Junior? Listen, too much pumpkin I can't hold. I don't want to sit down. The one if I win that one and sit down, he can't sit down no more. See him? Ready like Freddy. Boy, boom, all the sit down one, they sit down on the rock, huh? Yeah, that gone. Boom, come for some of dem, you know, man. Yes, man. Give Junior. Junior, hold. Give him another one. Straight in, you know. Yeah, give him. This one look a we. Like a alien. Bad pumpkin this. Come in, boom. Genius, man, I tell you, I eat that one right now. All pumpkin juice. We nuh go down pon that side yet. Boom. And dem big one dem, go all pick dem, 'cause some big one around dem here, dem run so. Another one, yeah, a go. Yeah, I can plan till next week. So you can stay till next week? Where is he? No, him dead, him have to take him out. Oh, him dead. Ready. Have to take him. Jacko. Dry, dry. Yeah, one deh over deh, not ready yet. Other one deh ready, you know. One deh ready. Oh, so another one in so far go. One deh ready, man. You know, so. Yeah, look. Jacko, what this? This ready, you know. Yeah, man, I tell them I say pretty. Cause the man in the pumpkin, you know, use one there. And spoil the ass clot. Yeah. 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 Really ready. Come, Jacko. Up here, so I do it. You go to take my while ago, up here, so. Oh, that, this not ready yet. Ready? So one here, one here ready. Ready, man. Yeah. Ah, yes, sir, too. It's already, man, it's something. Yeah, yeah. Yes, yeah. Almost a ripe, you know, brother. Ripe to ripe, man, no? See there? Ripe, dem a ripe. Ripe, ripe. That's a one deh. Yeah. Come fi dem, prefect. Jeez. Jeez. That's what I'm talking about. Yes. Put that one in the mix too. You see everything. Pumpkins and pumpkins and pumpkins. Beautiful pumpkins. Wow. Wow. Mi go carry one go give dem bwoy deh, you know, Kino. So mi go carry one fi miself, one go give dem man who a watch it uptown, you know. Dem must see mi a show pumpkin, and mi carry pumpkin come give dem. So you know it go. Pumpkin deh a galore. Galore. It's a big one, no man, it big. That man can't believe when dem see the pumpkin. Man, hey. A good thing, so we have who come with space. Yes. So everything work for the right reason sometimes. Right reason, man. You know, so, you know what gwaan, Gino? Look at part down there. Look on the pumpkin, dem pretty, man. Hey, see that white pumpkin, dem always get the stem first, you know. Yeah. The stem, dem, man, like pop off. Tell me where, like how you see that one a pop off. So it green, that one. Yeah. Pretty. Pretty. You just must look while, look how it dry, yeah? Dry. Pretty. Pretty. Look, look, some mi want eat all dem pumpkin and nut. Gino, seh some mi nuh like crease, you know, man. Upon this man, mi a tell yuh, you know. Seh mi nah eat no pumpkin deh with nothing. Nothing. Nothing at all. Just butter. Alone, let mi seh. Butter and some callaloo. Prefect, you know, seh mi nuh like crease neither, man. You know mi nuh like crease. You nah seh nothing, Gino. Mi nuh like crease neither, prefect, man. Mi nuh like, mi seh nothing at all. Ah, cashew now, a gwaan. Cashew, right? That's cool, no cashew, 'cause you going to want everything out here, you know. 'Cause his skin, mango, ice. Look at this. Whoa. Pumpkins pon pumpkins, I will give thanks. It's a blessing. You know, thank the Almighty. I'm gonna tell you, see the reap what you sow. Yeah. And we have more pumpkin fi reap, but dem nuh ready yet. Dem nuh ready yet. Yeah. Dem nuh ready yet. That's right. And last week we reap, how much of dem? 10. Yeah. So imagine we have 10 last week plus dem, yeah. Prefect. Dem again. Jackson, look at that, man. How wonderful our Mother Earth, wonderful. Eat what you grow. 20, eh? Eat what you grow, so we grow. Earth grow dem out, take care of dem. Yeah. We deh a take care of and nurse dem till dem come. We go back and come back and see. We go back and forward and come back and come see. More again. More again, huh? Eh? More. Dem all a pass and seh, "Jackson, see mi here, yuh a pass mi." Yeah. I'm so, I'm so sorry, I'm so sorry, man. Come here. Mi text her, mi see that one around, seh, mi see him. Papa. Papa, like, yeah, see? Like a papa. Oh, so it dry, dry, man. See that land, yeah, virgin and everything come off the land, the boss, yeah. Yeah, you remember that? More left down there? Drop it there, sir. Yeah, see it, yeah, that one, yeah, juke mi, you know. Ah, the alien one, that. Yuh bring out di brusher dem. Alien. Dem nuh carry dem up, man. Dem nuh carry dem up. Di pumpkin yah look like a alien, bwoy. Look. Look how it look, huh? Okay. Why? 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 Beautiful, like him seh. Beautiful, huh? Test it pon yuh hand. Oh, what a beautiful. White. White. See deh, white. White. Ready. Ready. So don't watch di look. Don't watch it. See it look? Don't see it look. Well, look pon dat, yuh nuh know it thick, yuh know. Oh. Thick. And di biggest one dis. Yeah, man. Watch it. Mek mi all haffi a build muscle. Must know. Look, put it right pon yuh shoulder. Mek it. So how big dat is. Dat way bigger than Prefect head. Yuh can't even see him head. Gi mi a one, man. Definitely. Jesus, mi a struggle. Yes, I am. Yeah. Go pon TikTok. Yes, I go pon TikTok. That one yuh go pon TikTok. Yeah, yeah. Yeah, man. Yeah, we plant this. Biggest one this, yeah. I'm sure, yeah. Monster. I want to hold a fight. Heavy man. Di most heavy one. Triple head. Jackson! Yes! Yeah, well big. Well. Nice. Pretty. Wah dem seh, wah di song go, when water walk down a pumpkin belly? How dat song go again? How dat song go? Dat a old time granny. Yeah. So water walk down a pumpkin belly. How much we find? Grandma. Yeah. Open that. If I cut pumpkin and see water in deh, weh water walk? Weh water walk? Go in deh. Weh walk go in deh? See monster yah, Jackson. Di monster. I shoulda seh, I shoulda seh, no, no. Yeah. I shoulda seh, underneath. Yuh when yuh look over underneath deh so, yuh know seh yuh can move. Yeah, man. Most what yuh take, most what yuh take it up in the Damn. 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 I tell yuh. I tell yuh, yuh see dat? That's what I'm telling yuh. Yeah? Damn. Damn, oh. That's what I'm talking about. Damn. No, I see it. What happened, top friend? Yeah? Yeah, Mother Earth, huh? See it deh? Look pon it, how it bossy. Damn. Damn. A big pumpkin, bwoy. Damn. Yeah, yeah, take a picture of it, alright. We take a picture of it, so, alright, the next video. Alright. Well, God, pop off mi shoulder, man. Damn. Damn. Yes. Why? What you talking about, huh? Mister Genius. Why? Yeah, yuh can't tell mi like when yuh come, so yuh come, yuh come sit down, huh? See, yuh come sit down, huh? Yuh come idle. See dat? Why? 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 Hey! No, come on, talk. Watch out, man. Ah, gosh, man. Buss a kiss pon it again, Jackson. Aye! Hold it so, hold it. Yeah. Yeah. Buss a kiss. Eh. Yeah. Oh, bwoy. Rasta Jackson. Gwaan, gwaan cooler, gwaan cooler. Gwaan cooler. Gwaan cooler. Gwaan. Wait, wait, wait. Mi nuh seh fi go. Mi nuh seh. Weh yuh a run a go? Come back, come back. Weh yuh a run go? Gwaan cooler, man. Nuh yuh, man. Nuh one seh gwaan cooler. Gwaan cooler. True dem fit dem waan run. Yeah, yeah, run go, man. That's cooler, man. If I run, if I call it, I run. People that it a run come too. Like, what's the kind of one from now, yuh know? Eh? That's why he hail mi up. Yeah. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.